Vojislav Ilić je u srpsku poeziju uneo nove pesničke teme i jedan posve drugi jezik. On je doneo poeziji visoke umetničke vrednosti, sa slikama prepoznatljive stvarnosti. Stoga se i kaže da je Vojislav Ilić prvi srpski realistični pesnik. Naravno, on to ne bi bio od samog starta, što je negdje i logično, nego je sa nekom zrelošću i sa fazom razvoja i razvitka to postao. Postaće naravno nešto kasnije, prošavši pre toga kroz neke faze pevanja u kojima se ogledaju stilske odlike potpuno drugih pesničkih pravaca i škola. Vojislav Ilić je rođen 1860. godine u poznatoj beogradskoj pesničkoj porodici u kojoj se svi bavili pisanjem. Dom Jovana Ilića, njegovog oca, bio je stecište najvećih i najpoznatijih beogradskih intelektualaca i pisaca. Tu su se vodili razgovori o književnosti, prvi put čitala književna dela i davale prve ocene. O domu u kome se rodio i živeo Vojislav Ilić, Branislav Nušić je napisao: kroz tu kuću na koju su i danju i noću vrata bila otvorena, prošlo je nekoliko generacija književnika. Na pragu te kuće stvarala se stara romantičarska književnost, koja je već izumirala, i nova, realistična, čije se mesto pojavljivalo. Kroz tu kuću, jednom rečju, prodefilovala je cela naša književnost 70. i 80. godina. Za tu kuću se govorilo da je kovnica stihova. Vojislav Ilić je u djetinjstvu oboleo, pa imao je neredovno školovanje, a bolest je uveliko imala odraza i na njegovo pesništvo. Pod jedan, mnogo je čitao starogrčke i rimske pesnike i uživao u starim mitologijama, a pod dva, melanholija i pesimizam zbog bolesti preneće se iz života u pesništvo. To su neke osnovne karakteristike njegove poezije. Umro je 1894. godine u svojoj 33. godini. Iako kao pesnik ne stvara više od 14 godina, Vojislav Ilić je prolazio kroz više pesničkih razvojnih faza, menjajući svoju poetiku u više pravaca. Objavio je tri zbirke pesama pod istim naslovom: Pesme. Prva je izašla 1887. druga 1889. i treća 1892. godine. Pesma Sivo suvorno nebo pripada Ilićevim deskriptivnim pesmama, u kojima preovlađuju mutni tonovi prirode i sumornog raspoloženja u pesničkom subjektu. Pesma je nastala 1886. godine, a osnovni pesnički motivi u njoj jesu priroda u poznu jesen, kada je u znaku nestajanja i nažalost kopnjenja. Pesma je od dve strofe. U prvoj strofi pejzaž je dat u tri slike, sačinjen od tri konkretnosti koje oblikuju opštu sliku izgleda prirode u jesen bez ikakvog prisustva čoveka. Prva slika je sivo, sumorno nebo, druga je uveli ladoleš koji je sumorno spustio vreže i treća slika po zemlji grančice leže. Slike su date gradacijski, poređane su od većih makroslike ka manjim slikama, mikroslike, i to po vertikalnoj šemi. Nebo, najveća slika beskrajna u svom širenju, dakle ladoleš, manja slika bliža zemlji i grančice, najmanja slika vezana za zemlju. Iz ove deskripcije jasno se vidi da je u prirodi sve sivo, uvelo, skrhano, pa samim tim i sumorno. Ako sivo znači beznadežno i prazno, sumorno ima ekspresivnu funkciju i znači žalosno, tužno i setno. Sivo i sumorno su dakle dva atributa bliska po značenju, ali ne i istog značenja. Oni se jedan na drugi oslanjaju, jedan drugi dopunjuju. Ako bi se jedan od drugih izostavio, sigurno je da bi slika bila nepotpunija i siromašnija. Zato su i ova dva atributa i najdominantnija u prvoj strofi. Jedan obeležava svojstvo prirode, a drugi sumorno više upućuje na raspoloženje čoveka, na njegov doživljaj predmeta u prirodi. Drugi deo strofe, nakon ovih konkretnih i vrlo plastičnih slika, jeseni su slika neba, ladoleža i grančica, sledi lirski, odnosno stav lirskog subjekta u vidu konstatacije koje izvire iz navedenih slika. Prvi stav je sve mračna, obori jesen, a posljedica toga je sve pusto i tamno bez života. Ništa nije izuzeto, pa zato i ponavljanje zamenice sve, dakle sve obori jesen, sve je pusto, bez života je sve. U drugoj strofi siva boja postaje sve tamnija, sumorno raspoloženje još naglašenije nego li u prvoj strofi. Prva slika: ubogi sprovod se kreće po kaljavom drumu, druga slika: mršavo maleno kljuse lagano taljige vuče,
I treća slika, kiša dosadno sipi i sprovod prolazi polako. Kaljavi drum i blato jesu pojedinosti koje uvećavaju sivilo jesenjog pejzaža. Sumornost atmosfere uvećavajući taljige i mršavo maleno kljuse, a poenta je sprovod od nekoliko ljudi i smrt čoveka. Gustina slika je ovde veća, a sve izuzev posljednjeg u nizu padanje kiše date su u horizontalnoj šemi. Rasprostranjene, na primjer kaljavi drum, ubogi sprovod, mršavo kljuse, pa taljige, čime se u potpunosti sklapa slika životnog ambijenta i samog života na zemlji. Turobnost, mračnost ovog ambijenta, blato, ubogi ljudi, smrt čoveka, kljuse, još više uvećava i kao velika i teška zavesa zatvara kiša koja dosadno sipi. Za prirodu Ilićevih slika u ovoj pesmi je karakteristično da su sve vizualnog porekla. Proizvodi ih što je normalno čulo vida. U prvoj strofi su statične slike, slike neba, ladoleš i slika skrhanih grančica. Sve se opustilo u svoje uvelosti i skrhanosti, zbog čega zaključak da bez života je sve. U drugoj strofi su kinetičke slike, zapravo pokretne slike, određuje ih trajni glagoli, kreće se, vuče, sipi i prolazi. Slike stvaraju pomeren utisak u odnosu na utiske o stvarnosti iz prve strofe. Nekog života ipak ima ga tamo gdje je čovek, ali vidimo i smrt je prisutna. Slika mršavog i malenog kljuseta koje vuče taljige po blatnom putu, zatim slika ubogog sprovoda koja se kreće pobožno i polako za umrlim upućuje na socijalno obeležje pesme, na bedu i nemaštinu seoskog čoveka. Stoga se i priroda u ovoj pesmi doživljava kao okvir za opštu sliku o ljudima koji traju u siromaštvu sa utiskom da su zaboravljeni i od sveta i od Boga. Pesma Jutro na Hiseru kod Leskovca je ispevana bez emotivne obojenosti, hladno i neutralno u odnosu na osnovu pesničku temu, to je jutro i pojedinosti, odnosno konkretnosti koje određuju. U tom smislu pesma je realistična, teži objektivnosti slikanja sveta, po tome, ali i po upotrebi dosta strogog pesničkog oblika heksamerata, ona u sebi nosi parnasistički duh, koji teži toj bezličnosti pevanja. Motivi koje Ilić unosi u pesmu nisu uzeti iz antičke prošlosti, već iz srpske sredine. Jutro na Hisaru kod Leskovca, užar, magla, Turčin i tako dalje. Motivi se u njoj mogu podeliti na opisne, uzeti iz prirode i socijalne vezane za život čoveka. Početne i završne slike u pesmi čine pejzažni okvir koji zatvara socijalni ambijent. Postupak koji je već viđen i u drugim Ilićevim pesmama, na primjer upravo u pesmi Sivo sumorno nebo. Pesma Zapušteni istočnik nastala je pred kraj Vojislavovljevog života i u stvaranja, dakle negde 1892. godine, kada je već bio potpuno iznemogao od teške bolesti, tuberkuloze i kada se uveliko slutila njegova smrt. Zato pesma i nosi ton elegije, ton tihe jadikovke nad vlastitim životom, kada pesnik svoje telo doživljava kao razoreni i prazan grad. U pesmi Elegija na razvalinama Kule, Severove i kao zapušteni i presahli izvor ili zdenac u pesmi Zapušteni istočnik. Pesma je ispevana u 4 strofe, a stih je heksamerat, koji se deli na 2 polustiha od 8 slogova, 3+3+2 i 3+3+2. Predmet u kome Ilić peva u ovoj pesmi je istočnik, mesto odakle što ističe izvor zdenac vrelo. Pesnik daje dvostruku sliku viđenja istočnika kao sid izgleda sada i kakav je bio zapravo nekada. Tako kontrast sada nekada postaje pesnički postupak na kome se gradi cela pesma. Pošto je naslov pesme Zapušteni istočnik, to je u prvom planu sadašnjosti slika trenutnog stanja u kome se nalazi istočnik. Dakle, istočnik je razoren, valovi izvaljeni, voda je presahla, nad njim je sumorno stoji suva krljuža kruška, čije nakazne grane kao da usamljeni istočnik brane od smrtne žege. Staza do istočnika je zarasla u korov, tako je sada, a nekada je bilo posve drugačije. Iz kamena izvorila bistra voda, izvor je bio mesto stajanja. Na izvoru je dolazio pesnik pun skrivenih želja da sanjari, pored bistre vode koja žuboreći otiče. Tada su se vali životnih sila prelivali i oticali iz njegove duše. I Vojislav Ilić je simbolizmom naslutio i pripremio teren za ovu pesmu. On je problem uočio
predstavio ga i proložio nama.